Alléluia, mon frère, ma sœur. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, amen. Et là, nous sommes dans sa présence, toujours dans sa présence. Et nous bénissons le Seigneur pour la vie de chacun d'entre nous. Pour ce matin qu'il nous donne encore une fois. Pour ce beau dimanche. Pour la famille. Pour les enfants. Pour tout ce qui est autour de nous. Éternel, nous te bénissons. Car tout ce que tu fais est bon. Tout ce que tu décides pour nous est bon. Et que ta volonté s'accomplisse en tout temps. Ô Seigneur, que ton nom soit sanctifié, que ton règne arrive. Seigneur, nous avons soif de toi, que tu puisses remplir nos vies, nos familles, que tu puisses remplir notre nation, que tu puisses remplir tous nos dirigeants et nos responsables. Seigneur, nous te désirons. Alors le psaume de ce dimanche nous dit, vers toi j'ai les yeux levés, vers toi qui es au ciel, comme les yeux de l'esclave vers la main de son maître. Nos yeux levés vers le Seigneur, notre Dieu, attendent sa pitié. Pitié pour nous, Seigneur, pitié pour nous. Notre âme est rassasiée de mépris. C'en est trop. Nous sommes rassasiés du rire des satisfaits, du mépris des orgueilleux. Ô Seigneur, ta parole est vérité, ta parole est vie. Mon frère, ma sœur, ces paroles que tu as entendues tout de suite, c'est vrai que c'est un psaume, mais peut-être que toi-même tu le vis en ce moment. Toutes les personnes te disent, pourquoi tu pars encore à l'église? Pourquoi tu pries encore ce Dieu qui ne t'écoute pas, qui ne t'exauce pas? Alors laisse-moi te dire que même le silence de Dieu parle. Même son absence, si tu ne le vois pas, sache qu'il n'est pas absent, il est là. Tu ne peux pas le voir de tes yeux physiques, mais autour de toi, dans ton monde spirituel, il est présent et il te soutient. Alors ces personnes, comme les amis de Job qui sont venus vers lui, qui lui ont dit « Maudit Dieu et meurs !» Il y a ces personnes autour de toi, mais il ne faut pas les écouter. Alors je te demande ce matin, en ce beau dimanche, lève les yeux vers Dieu. Lève ton âme vers Dieu. Lève tes enfants, ta famille, tous tes soucis vers celui qui a créé le ciel et la terre. Vers celui qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas. Vers celui qui ne ment pas et qui n'est pas un fils d'homme pour se dédire de ce qu'il a dit. Vers celui qui court toujours jusqu'à l'accomplissement de sa parole. Rekabasso, je te demande de lever les yeux vers celui qui t'a créé. Vers celui qui t'a façonné. Vers celui qui te connaissait avant même que tu ne sois conçu dans le sein de ta mère, vers celui qui connaît les jours de ta vie, vers celui qui sait tout. Alors confie-toi à lui. Donne ta vie à Dieu. Donne ta vie sincèrement à Jésus et confie-toi à lui. Alléluia. Saint-Esprit, nous te confions toutes ces personnes qui nous écoutent. Saint-Esprit, nous te confions toutes ces âmes et tous ces cœurs. Saint-Esprit, nous te confions, quelle que soit ta religion, accueille le Saint-Esprit maintenant dans ton cœur. Accueille le nom de Jésus, qui est le nom au-dessus de tous les noms. Accueille-le maintenant et dis à Jésus que tu lèves les yeux vers lui. Considère-toi en ce moment devant la croix glorieuse de notre Seigneur Jésus, qui est une puissance pour nous qui croyons. Et dis-le. Oh, mes yeux sont sur toi. Mes yeux sur toi. Mes
sur toi, Jésus. Je n'ai nul autre que toi. Mes yeux sont sur toi. Pour ma famille, Seigneur Jésus, je n'ai nul autre que toi. Pour mes enfants, Seigneur Jésus, je n'ai nul autre que toi. Pour ma destinée et mon avenir, Seigneur Jésus, je n'ai nul autre que toi. Je ne veux pas également essayer d'autre que toi. Essayer autre chose que ta puissance, Seigneur Jésus. Seigneur, je ne veux pas aller nulle part que devant toi, Seigneur, pour pleurer mes soucis, pour déverser mon âme devant toi, mais également pour prendre ton joug qui est doux et léger. Parce que je sais que celui qui est dans ta présence ne ressort jamais, ne repart jamais sans avoir été vraiment comblé et béni. Alléluia. Oh, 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 oh. Jésus, je n'ai nul autre que toi. Tes yeux sont sur toi. Je lève les mains vers les cieux, je te donne mon cœur, je dirai à mon âme, tu es Dieu de tout. Même si les mers se déchaînent, tu parles et tu les calmes, tu es mon repos, tu es au contraire. Même si les mers se déchaînent, tu parles et tu les calmes. Tu es mon repos, tu es au contrôle. Même si la stérilité parle dans ta vie, le Seigneur lui dit de se taire maintenant. Même si la pauvreté parle dans ta vie, le Seigneur lui dit de se taire maintenant. Même si c'est la sécheresse spirituelle qui parle dans ta vie, mon frère, ma soeur, le Seigneur le dit de se taire maintenant. Même si c'est le manque d'enfants, le manque de mari, le manque de soutien moral et physique qui parle contre ta vie, le Seigneur lui demande maintenant de se calmer et de se taire. Si c'est la tempête de la maladie qui menace ta vie et ta famille, le Seigneur les demande maintenant de se taire au nom de Jésus. Et ils vont se calmer parce que la voix de Dieu engendre le succès. La voix de Dieu engendre la réussite. La voix de Dieu engendre la victoire. Alors maintenant, toutes les tempêtes de ta vie vont se taire maintenant parce que Dieu est au contrôle de tout. Et nous sommes tranquilles quand il est là. Alléluia. Je lève les mains vers les cieux. Je te donne mon cœur. Je dirai à ma vie. Même si la maladie se déchaîne sur moi, tu parles et tu les calmes. Tu es haut. Et rati la bahota ya basata. Tu es au contrôle. Même si la pauvreté se déchaîne dans mon foyer, tu parles et tu le calmes. Tu es mon repos, tu es au contrôle. Même si la mer se déchaîne, tu parles et tu les calmes. Tu es au, alléluia, tu es au contrôle. Même si Satan se déchaîne sur ma famille, tu parles, il se calme. Tu es mon repos, tu es ma force.
dit cela. Oh oui, tu es mon repos, tu es au contrôle. Tu es mon repos, tu es au contrôle. Tu es mon repos, tu es au contrôle. Oui, Seigneur, tu es mon repos. Seigneur, tu es ma paix. Seigneur, tu es ma joie. Seigneur, tu es mon bouclier. Seigneur, tu es ma forteresse. Seigneur, tu es mon abri sûr. Seigneur, tu es mon réconfort. Seigneur, tu es mon ami. Seigneur, tu es ma joie. Seigneur, tu es mon rempart. Oh Seigneur, tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Et merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur pour toutes ces tempêtes que tu as dissipées. Merci Seigneur pour tous ces cœurs maintenant qui se réjouissent. Merci pour la paix que tu donnes à tes enfants. Merci pour l'esprit de délivrance et de libération sur ces cœurs et sur ces vies. Merci pour ces familles dont tu prends soin Seigneur. Parce que tu es le gardien d'Israël, tu ne dors ni ne sommeilles. Tu es notre gardien, tu ne dors ni ne sommeilles. Tu es mon repos, tu es au contrôle. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur nous garde, que le Seigneur nous comble et que tout ceci soit gardé dans le cœur sacré de Jésus et dans le cœur immaculé de Marie. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.